Namhlanje yimini esikunika amagunya wokuba uyindoda. Andizuthetha kakhulu kodwa ndifuna ukuthi kuwe ubudoda ayikokuhamba ngaze. Ubudoda ibokuqaba lembolo iqabileyo nokuthwala le khetshemi uyithweleyo. Ubudoda asekho zizenzo. Funeka ufunde apha kuthi ke ubudoda uba kwenziwa kanjani. Sawuba ngathi sithetha into enye ke, andifuni uphinda amazwi aseyithethiwe apha. Kodwa namhlanje uthe umntu ebethetha apha ufundile. Andithethi nabantu balapha, ndifuna uthetha nawe. Namhlanje we are giving you a responsibility of being a man. You are now moving to a stage where everything izawureflecta abazali bakho. Uyabazi abazali bakho babanjani? Singabazali nathi kuwe, ndingumzali kuwe. Kamandi ke ukhulele apha kum, uqale uthetha, uhlala nam. Kulo nyaka uzayo uye tertiary. Ndiqinisekile uba uzawupasa. Ndifuna ke whatever degree that you're going to do next year, you finish it within a record time. Utata ogqiba ukuthetha apha uthi into eyakwenza imultiplye ezi moto zikatata yakho uzaziyo yinto yoba uye esikolweni ufunde. Ungafiki etertiary kumandi asekho. Ungafiki utshintshe etertiary ube into esingayaziyo. Sifuna ube ngulo asekho besimazi. Andizuthetha kakhulu. Ndifuna ukuthi imali le asekho. Imali asekho akuthengwa switi ngayo. Le mali ibekwa apha ngabatata. Sifuna uyifaka ebhankini. Uthenge inkomo ngayo. Uthenge ikhompyutha ngayo zala maxesha le mali. MacBook ungathengi iswiti ngale mali. Uthenga izinto ezizakwenza ifuture yakho ibe bright. Amade ngakwetyala.